Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за адет хьанвайвал райондин сайтдин хабаррилай башламишда. Россияда малумарнавай экологиядин йисан сергьятра аваз, райондин территорияда мартдин ва апрелдин варцара аваданламишунин, михьивилер авунин ва къелемар цунин кӀвалахар тухузва. Тестикьарнавай пландин бинедаллаз гьар са организациядихъ, участокдихъ жавабдар ксар яз райондин администрациядин кьилин заместителар, управленийрин, отделрин начальникар, хуьрерин поселенийрин кьилер галкӀурнава. Райондин школайра вири Россиядин школьникрин Президентдин акъажунар тӀвар алай акъажунар кьиле фена. Анра 1-11 лагьай классра кӀелзавай 5959 аялди иштиракна. Акъажунрин школайрин кьиле фейи паюна гъалиб хьайи командайри муниципальный паюна иштиракда. Акъажунар алай йисан майдин вацра кьиле фида. Мукьвара Дагъустан Республикадин физический культурадин ва спортдин министерстводин коллегиядин заседание хьана. Анал алатай йисуз тухвай кӀвалахдин нетижаяр кьуна. Сулейман-Стальский район физический культура ва спорт вилик тухунин кӀвалах тешкилунай пуд лагьай дережадин дипломдиз лайихлу хьана. Лагьана кӀанда, Кьиблепатан Дагъустандай килигун конкурсда иштиракай 14 райондикай наградадиз лайихлу хьайиди анжах Сулейман-Стальский район я. Махачкъалада Играй душа тӀвар алай международный фестивальдин сергьятра аваз халкьдин алатрин ансамблрин ва оркестрайрин республиканский конкурс килигун кьиле фена. Ана республикадин шегьеррайни районрайни атанвай 15 коллективди иштиракна. Абуру халкьдин коллектив лагьай тӀвар тестикьар хъувун ва я и тӀвар къачун лазим тир. Конкурсда Кьасумхуьруьн Далдамчияр ансамблди нубатдин сеферда халкьдин коллектив лагьай тӀвар тестикьар хъувуна. Мукьвара Екатеринбург шегьерда самбодай кьиле фейи Россиядин чемпионатда приздин пуд лагьай чка кьур кьасумхуьруьнви Аслан Къурбановакай, районда Хуьруьн рекьер тӀвар алай республиканский программа уьмуьрдиз кечирмишзавай гьалдикай кхьенвай, гьакӀни райондин школайра ва культурадин маканра тухвай мярекатрикай кхьенвай материалрини райондин сайтда еке чка кьунва. Райондин уьмуьр, ана кьиле физвай вакъиаяр къалурунин, абурукай агьалияр хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. Малум тирвал, 7 лагьай мартдиз Кьасумхуьрел Ибадуллагь Тагьирован тӀварунихъ галай культурадин дворецда вири дуьньядин дишегьлийрин йикъаз талукьарна чӀехи ва шадвилин мярекат кьиле фенай. Хъсан тешкиллувал ва махлукьатдин еке иштираквал аваз кьиле фейи и мярекатдикай кхьенвай макъаладилай Куьредин хабарар газетдин 15 лагьай нумра башламиш жезва. Ада газетдин сад лагьай чин тамамвилелди кьунва. Чи уьлкведа малдарвилин хил вилик тухунин мураддалди кьабулнавай Хизандин ферма тӀвар алай федеральный программа кардик квай са шумуд йис я. Сулейман-Стальский райондани и программа уьмуьрдиз кечирмишзава, ида вичин хъсан нетижани гузва. И карни чаз Куьредин хабарар газетда Хизандин ферма вилик тухузва кьил алаз ганвай макъалада ашкара жезва. И программадай гьукуматди субсидияр гузва. Пулунин такьатар къачунвай ксар райондани ава. И программа себеб яз эхиримжи йисара малдарвал райондин экономикадин кар алай хилез элкъвенва, кхьизва макъалада. Алай вахтунда райондин идарайри, организацийри алатай йисан кӀвалахдин нетижаяр кьазва, алай йис патал везифаяр тайинарзава. КӀвалахдин нетижаяр хуьрерин поселенийрини кьазва. ИкӀ, Куьредин хабарар газетда ганвай макъаладай аквазвайвал, муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован иштираквални аваз мукьвара сельсовет Касумкентский хуьруьн поселенидин гьахъ-гьисабдин собрание кьиле фена. Анал поселенидин администрацияди тухвай кӀвалахдиз рази жедай къимет гана ва 2017 лагьай йисуз тухудай кӀвалахрин план тестикьарна. Чи аялар и рубрикадик кваз Куьредин хабарар газетда чпи школада хъсан къиметар аваз кӀелзавай, районда тухузвай мярекатра активвилелди иштиракзавай аялрикай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Чуьхвер хуьруьн юкьван школада муьжуьд лагьай классда хъсан къиметар аваз кӀелзавай Марьям Гьасановадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, Марьяма райондин школьникрин олимпиадайра са шумуд предметдай приздин чкаяр кьуна, ада гьакӀни шиирар теснифзава. Райондин прокуратурада Куьруь хабарар, Хуьрерин поселенийра, Эдебиятдин кимел рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, литературадин эсеррини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 10 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Алай вахтунда республикадин шегьерра ва районра активрин собранияр кьиле физва. Анрал Дагъустан Республикадин кьил Рамазан Абдулатипова Халкьдин Собранидиз ракъурай чар веревирд ийизва. Газетди ганвай макъалайрай аквазвайвал, мукьвара Мегьарамдхуьруьн ва Кьурагь районрин собранийрин нубатдин заседанияр кьиле фена. Анрал Дагъустан Республикадин кьили Халкьдин Собранидиз ракъурай чар веревирдна. Адакай агьалийри чпин фикирар лагьана. Лезги газетди чун рахазвай нумрани вири дуьньядин дишегьлийрин йикъан вилик акъатна. Гьавиляй чпиз регьимлувал, мегьрибанвал, вафалувал хас тир дишегьлийрикай кхьенвай макъалайри газетда еке чка, тамам кьуд чин кьунва. Чаз са обзорда абурал тамамдаказ акъваздай мумкинвал жедач. Гьавиляй лугьуз кӀанзава хьи, вичи саки 60 йисуз производствода гьакъисагъвилелди зегьмет чӀугур Набат Мусаевадикай, яргъал йисара СССР-дин илимрин академиядин Дагъустанда авай филиалдин тарихдин, чӀалан ва литературадин институтдин чӀехи къуллугъчиз кӀвалах авур рагьметлу Фируза Вагьабовадикай, гамар хурунай, парчадал нехишар акъудунай, гъаларикай гуьрчег затӀар гьазурунай магьир устад Лариса Юсуфовадикай, кьилин категориядин муаллимар тир Зумруд Агьмедовадикай ва Таифа Элдаровадикай кхьенвай макъалаяр таъсир ийидайбур, тӀварар кьунвай дишегьлийрин гьакъисагъ зегьмет, инсанвилин ерияр къалурзавайбур хьанва. Лезги газетда хабар гузвайвал, мукьвара Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министерстводи Дагъустан Республикадин агропромышленный комплексда 2016 лагьай йисуз авур кӀвалахдин нетижаяр кьуна. Анал министр Мусаэфенди Велимурадова къейд авурвал, нетижалу АПК проектдин сергьятра аваз, муниципальный тешкилатрихъ галаз санал республикадин агропромышленный комплексда инвестицийрин 154 проект уьмуьрдиз куьчирмишзава. Абурукай 40 проект кьилиз акъуднава. И жигьетдай Сулейман-Стальский район республикада вилик жергейра авайбурук акатзава. Лагьана кӀанда, коллегиядал Сулейман-Стальский райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальник Мегьамедзагьид Бабаевни рахана. Малум тирвал, алай йис Россиядин Федерацияда экологиядин йис яз малумарнава. Идахъ галаз алакъалу яз Лезги газетда чун элкъуьрна кьунвай тӀебиатдикай, ам хуьнихъ авай метлебдикай, гьакӀни тӀебиатдиз инсанри гузвай хасаратвилерикай макъалаяр гузва. Журналист Шихмурад Шихмурадова чун рахазвай нумрада ганвай вичин макъаладиз Чилин шардин къацу жигер лагьана кьил ганва. Макъала итижлуди, тӀебиатдихъ галаз алакъалу гзаф мисалар, фикир жедай далилар авайди хьанва. Кьилди къачуртӀа, авторди Самурдин тамалай эгечӀна Урусатдин, гьакӀни Амазонкадин гегьенш тамарилай хкечӀна тамун къешенгвиликай, гуьзелвиликай, лезетлувиликай суьгьбетзава. ТӀебиатдихъ галаз санал хьун, ам акун, адахъ галаз рахун — им чӀехи бахт я, кхьизва авторди. И чина гьакӀни тамарикай халкьдин мисалар ва машгьур ксари лагьай келимаярни ганва. Лезги халкьдин жумарт хва, государстводин ва общественный деятель Имам Музамудинович Яралиева республика, вичин хайи район, халкь патал авур ва ийизвай хъсан крарикай, кӀвалахрикайни газетра гзаф кхьена. И нумрада халкьдин кьегьал хци вичин пулунин такьатралди КӀварчагърин хуьре эцигзавай спортдинни сагъламвилин комплексдикай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, цӀийи комплекс неинки и дередин хуьрерин жаванриз спортдал машгъул жедай, акъажунриз гьазурвилер аквадай тренировкайрин центр жеда. Ана гьакӀни республикадин ва вири Россиядин дережадин турнирарни тухуда. Мукьвара Махачкъалада вичи урус чӀалал кхьизвай лезги дишегьли Зуьгьре Акимовадин Зи мани Дагъустан тӀвар алай цӀийи ктаб чапдай акъатнава. Газетда кхьизвайвал, цӀийи ктаб кьве паюникай, дуьньядин классик Омар Хайямаз бахшнавай рубаийрикай ва Дагъустандин гуьзел, надир пипӀерикай кхьенвай шииррикай ибарат я. Зи мани Дагъустан — им Зуьгьре Акимовадин вад лагьай ктаб я. Газетдин и нумрада журналист Мегьамед Ибрагьимова Филерин хуьруьн жемятдик секинсузвал кутазвай месэлайрикай, Дагъви Шерифа Махачкъалада Дагъларин сес лишандик кваз кьиле фейи милли чӀаларин манийрин конкурсдикай, журналист Демир Шерифалиева Ахцегь райондин зегьметчийрин къайгъуйрикай, Россиядин Федерациядин журналистрин союздин член Алаудин Гьамидова къенепатан крарин органра яргъал йисара кӀвалах авур гъетягъви, рагьметлу Къадим Юсуфовакай кхьенвай макъалаяр, гьакӀни Важибат Насруллаевадин, Нурият Агьмедовадин, Ингилжагьан Алистановадин, Гуьлжагьан Мисрихановадин литературадин эсерарни мана-метлеб авайбур ва кӀелиз хуш къведайбур хьанвайди къейд авун лазим я. Лагьана кӀанда, метлеблу материалар, фикир желбдай хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.